Intayon pasambahin di ako. Sarap wentay di kanta tayo. Isabutay di puspuso kararwaken isip tayo. Tapno may kari tayo nga agdayaw di apo. La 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 la. Isagtay di puspuso kararwaken isip tayo. Tapo may kari tayo nga agdayaw di apo. Intayon pasangbayen di ako. Sarap wentay di kanta tayo. Isaguti ayat tayo kakapsat ken pada atao. Tapno may kari tayo nga agdayaw di apo. La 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 la. Isaguti ayat tayo kakapsat ken pada atao. Tapno may kari tayo nga agdayaw di apo. Rugyan tayo dahi tinasanto na panagdaydayaw, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kablaaw itinagasat na ragsak ken na Diyosan nga Paskwa tayo. Imay ti Mesias, tapno patanuken na tayo, isalakan na tayo. Pagyamanan tayo, dahita akinaman nagayat, kinaman ang aasi ti Diyos kada tayo. Tapno maikaritay ang makiranot, itinasantuan ang misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo, idayan tangay, mamati tayo, ti Diyos manang aasi, ken managayat. Iti si bababawi anakem ko na tayo agkon pesarat. Iti Diyos aman nakabalin amin. Ken kada kayo met kakabsat. Tasyak nakabasolak. Iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isu ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Berhen. Kadagiti amin nga angheles ken sa santos. Ken kada kayo met kakabsat, ta ikakaasidak kuma, iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma, ti man nakabalin a Diyos. Kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Pagkawanem basbasul mi, bidot nagkurkurangan mi, ket alawen nakakadi, nakalmesan na kempus mi. Kristo mga asika, Kristo mga asika. Pakawanem basbasul mi, bidot nagkurkurangan mi, ket alawen naka
kam kali nakalmesan na kempus pusumi apu mga asika apu mga asika pagkawanin basbasumi bidut nagkurkurangan mi ket alawen nakamkali nakalmesan na kempus pusumi nakalmesan na kempus pusumi kadagiti tataw ana imbag di panagnak na kemta ibunan nagdaka itanok daka pagrugma banda ka daydaya wenda ka agyaman kam ken ka gaputi na indaklan adayag mo Diyos na ilangitan nga ari Diyos Ama man nakabalin amin ket sikapumi Hesu Kristo pugpugtong nga anak Diyos nga Apo Kordero ti Diyos ken anak ti Ama Gloria iti Diyos iti kangatuan Gloria iti Diyos iti kangatuan sika mangikan kadagiti basbasul ti lubong kaasyan na kami kaasyan na kami sika mangikat kadagiti basbasul ti lubong awatem kadaytoy ar-ararami ket sikasi tutugaw iti makanawan ti Ama kaasyan na kami kaasyan na kami Gloria iti Diyos iti kangatuan Gloria iti Diyos iti kangatuan yan tangay siksika o Heso Kristo ti nasantuan siksika o Apo siksika ti kangatuan iti timpuyog ti Espiritu Santo ken iti gloria iti Dios
Ama, Amen. Gloria iti Dios, iti kangatuan. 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 Kumararag tayo. O Diyos, nakakaskas daaw day di panangitanok mo, ti tao idi pinaraswam. Ket ad-ad-dapay ang nakakaskas daaw, day di panang pabarom kenkwana, idi nga insalakan mo. Ipaay mo kadi, tamairanod kami iti kina Diyos ti anak mo. Iso anayat anak iranod iti kina tao mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti hinggana. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Isayas. Nagpintas ket din akitaen ti susungad ti maysa a babaunen. Umaing aglasat karagiti bantay, mangyeg iti naimbag a damag may papan iti kapya. Ipakamuna ti baligi ket kunana iti syon. Agarim ti Diyos mo. Agpukpukaw dagiti gwardiya ti syudad, agpukpukaw da gapu iti rag-u. Makita da asilalatak ti panagsublit ti Apo iti syon. Agdiri kayo gapu iti rag-u, da kayo anadadael adisu ti Jerusalem. Kinasyan ti Apo dagiti tattao na, inispal na ti syudad na. Inaramat ti Apo tinasantuan na panakabalin na, insalakan na dagiti tattao na, ket nakita tintero alubong. Ti sao ti Apo. Nakita dagiti tattao iti amin adiso ti panangisalakan ti Dios tayo. Kantaan nyo ti Apo iti barua kanta, gapu karagiti nakakaskas daaw may naramid na. Nagunod na ti balegi, babaen ti bileg kan nasantuan na panakabalin na. Inwaragawag ti Apo ti panagbalaygin na, tinungpal na ti karina kadagiti Israelita, nalagip na ti asina, ken kinapudno na kadakwada. Nakita dagiti tattao iti amin adiso ti panagbalaygi ti Dios tayo. Idiri iyo, da kayo amin adaga, ti panagdaydayaw yu iti Apo. Itanok yu dagiti kanta, ken idiri iti rag-u. Agar pa kayong agkanta, ang mga idaydayaw iti Apo, agtukar kayo iti arpa, umkis kayo iti rag-u, iti sangot ti Apo nga ari, adanggayan dagiti trumpeta ken tangguyog. Ti may basa na daw ti surat kadagiti Hebreos. Kadagiti ununanang aldaw, nagsao ti Diyos, kadagiti ang matayot ti namin ado adaras, ken iti naduma-duma awagas, babaen dagiti profeta. Ngem kadagitoy mauding aldaw, nagsao kadatayo, babaen ti anak na. Pinarswa ti Diyos ti amin alubong, babaen ken kuana. Katisu ti pinili na agtawid kariti amin abanag. Ti anak ti pakakitaan ti ranyag ti dayag ti Diyos.
Isu tinapaypayso aladawan kin na Diyos na. Isupay ti mang tartarawidwid ti amin alubong, babaen ti manakabalin na sa una. Di naugasan na ti basol dagiti tattao, nagtugaw ti makanawan tinatano ka Diyos sa dilangit. Naramid ti anak ang naturturay ngem dagiti angheles. Nadaydayaw met tinagan na nga inted ti Diyos ngem tinaganda. Tawa na pulos kadagiti angheles tinangibagaan ti Diyos. Sika ti anak ko, ita nga aldaw, nagbalinak nga amam, wenno siyakto ti amana. Ket isunto ti anak ko, kuna ti Diyos, ididandani na ni baon ti naunang anak na dito'y lubong. Masapul ngagdayaw kenkwana dagiti amin ng angheles ti Diyos. Ti sao ti Apo. Magyaman tayo ti Diyos. Iti pusuin tayo luktan, kadagiti balikas sa nasantuan. Alleluia, alleluia, alleluia. Datayo nga anak ti Ama, hintay dungega si tatal na. Panagkay sa ipakita, isut maristay nga anak na. Iti puso intay luktan, kanagiti balikas sa nasantuan. Alleluia, alleluia, alleluia. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Sakbay ti panakaparswa ti lubong addan ti sao, ket ti sao adda idi iti Dios. Ket no anya ti Dios kastamet ti sao. Manipod idi punganay adda ti sao iti Dios. Pinarswa ti Dios iti so amin abanag, iti so amin babaen ken kuana, ket awan ti naparswa no di babaen ken kuana. Adda idi ken kuana ti biag. Ket daytoy ti biag isu ti silaw dagiti tattao. Agranyag ti silaw iti sipnget, ket di mabalin ti sipnget nga iddepen. Imbaon ti Dios ti maysa a tao nga agnagan ti Juan. Immay amang paneknek kadagiti tattao, maipapan iti silaw. Tapno mamati dagiti amin a makangngeg ken kuana. Saan nga isu a mismo ti silaw? Ngem immay tapno paneknekan na ti maipapan iti silaw. Daytoy ti pudno a silaw. Ti silaw nga umay ditoy lubong, ken manglawag kadagiti amin at tattao. Ngarod, adda idi, ti sao ditoy lubong. Pinarswa ti Dios ti lubong, babaen ken kuana, no pay kasta, saan a nabigbig ti lubong. Napan iti ili na, ngem saan nga inawat dagiti kailyan na, ngem kadagiti amin nga imawat ken namati ken kuana, inikkan na ida iti kalintegan nga agbalin nga anak ti Dios. Saanda nga agbalin nga anak ti Dios akas ti kadawian apan nakaipasngay ti tao. Tati Dios mismo, tati Dios a mismo ti amada. Nagbalin ti tao, nagbalin a tao ti sao ket nakipagtaeng kadatayo. Nakita mi ti dayag na anapnuan iti parabor ken kinapudno. Daytoy idi ti dayag nga inawat na kas kakaisuna nga anak ti Ama. Pinaneknikan ni Juan ti maipapan ken kuana ket impok kauna. Isu daytoy ti ibagbagak idi kinunak. Sumarsaruno kanyak no pay kasta natantanok ngem siak taaddan sakbay a nayanakak. Iti kinabuslon ti parabor na inawat tayo amin at ti bendisyon
When agsasaruno a bendisyon ti impaay na kadatayo, ta inted ti Diyos tilinteg, babaen ken Moises, ngem imay ti parabor ken kinapudno, babaen ken Heso Kristo. Kakabsat ti Ibanghelyo ti Apo. Good morning. Nablaawan tayo man ti tunggal may sa Merry Christmas. Natin napudpud no ang Merry Christmas. Yung tamo Europa yo ka sipo puyat. Diya mo na nyo, nabrayo no nangan. In our collect, opening prayer, anya ti kunana, nakakaskas daaw, o Diyos kunana, o Apo, nakakaskas daaw, ti panang parswam ti lubong. Ngam ad-adda nga nakakaskas daaw, idiin salakan mo. Nga nagmayat. Ni amoy yung amin ti theology ni San Juan, iso ti kangangatwan na nga to, kalatubay tayo, flying eagle nga min ti image na ta, na nga to daytoy panangipresent na ti isuda nga upat nga gospel, Matthew, Mark, Luke, and John. Ni John, ni Juan ti kangangatwan ti, kasi siribang kanyada, kangangatwan ti ti presentation. Kano reviewan tayo nga min nga agpaiso, before the word exists, before the existence of the word, kala ko masakbay nga naparso ti lubong, kayos awan, ti addalaeng word sa o. Awan apulos, kuso ti lubong, awan apulos, awan hampay nga naurnos ti lawag kin sipnget, awan ti daga, kaya naparso ti lubong, anya ti mo na nga naparsoa, sao ti nang ibaga, let there be light. Sao dayjay, awan makita, awan ti physical kana, Diyos nga rod, sa ulaeng word. I am, the word ko na dayjay. Let there be light. Iso ti mo na nga nakaparsoan ti lubong. Dagiti agpadi, before yung sakbay ka nga mangala ti theology, adda masapul nga mangala ka ti handmade ti theology gamin ka philosophy, masapul ti philosophy, apaya, dita nga critical mind with all the reasoning, amin. Kakanya dati adda pa'y nangi present nga philosopher nga kunana adda DJ Big Bang Theory tayo. In-explain or dagiti philosopher, in-explain dati Big Bang Theory nga ti molecule batit dumakdakkel million years aging gana nga bang kunanan. Nagputukan datan ti daga. Kasla amuyo ti buot. Amuyo ti buot. Di mo na dito ma-opran ka, intanukan adda agtubo nga molds kala ti lubong ko di makkel nga buot. So diya kunana mo nagputukan, gaputi pudutan, preksyonan, bang nagputukan, datan tabig dakkelan nga addadagan. Aging nga nagtubo mulmula, aging nga nagtubot tao. Diya ti explanation da. Ngam kada tayo ni iti ti philosophy gamin, dahil irasonan na amin nga rason, kutkutin na. Ngam into na nagpatinggan ti rason, ditan nga sumrek ti pamati. No haanen nga mairasonan ti lubong, ditan nga sumrek ti pamati. No nagsaltekan di reasoning, ditan nga sumreken ti faith, that is mangrugin ti study of God, the theology. Iso daya theology ako na tayo. Kanya dito, kasano ti nakaparsoan ti lubong according kanya tayo. In our Holy Bible, anya ti kunana, the word guso-guso, anya ti kunana, let there be light. Adda ko maurnos ti lawag, aldaw ken rabii. Idi kwan, naparsoan ti daga. Idi naparsoan ti daga, anya dagiti mulmula kay kayo, pinarsoan na amin. Ngam ti mangibagbaga, sao. Aging gana nga kunana mangparswa ak ti tao nga mangbantay ti lubong. Baliktaden ti aramid ti taon nang parswa ti tao nga nangabuso ti lubong agraman pada na tao. Kaging gana ti dyan, naggapo amin ti sao, iso nga na adda tayo. Then, gapo ta adda ti tao idi agbibiyag iti paraiso. They live in paradise. They are one with God. Makikikadkadwada kini Apo Diyos. Ngam ti tao because of pride gapo ti tangsit ti demonyo pimanaw
ga timot tao, kaya namot nga agpangato, kaya't na nga agbalin nga nasirib, iso di jay, at the fall pan nakatinag iti basol. No nakakaskas dao ti panang parso ti lubong, ta ti Diyos at dalat ta uray awan ti lubong. God exists. Uray no awan lata ti, uray awan ti lubong. Gapo ti ayat na kanya tayo, pinarswa na tayo. Tatan na nagtitao ti basol, anya tinaramid na, dinanon na. Imay, iso di ko na di opening prayer tayo, nakakaskas dao ti panang parson ti lubong, ti tao ko na, ngam mas nakakaskas dao ti panangisalakan mo, as ano mo ti panakaisalakan na, kas ano panangisalakan na kanya tayo. Iso da ito yan kung kunan ni John, the word became flesh. Datayo idi pinarswa na ti lubong, babaan ti sao, naparswa ti lubong, tatamot daytoy sao, timmao. That is incarnation. Carnation, dito sa mo paglaok yu ti macaroni salad, data pampanunuton nyo. Incarnation. Exact translation na kumati Ilocano ka, timmao. The word ti sao, timmao. Dahil ti bagbagan ni San Juan, kas ano nga timmao ti sao? Kini Apo Santa Maria, haan? Oh, di yung sapay malagi pon isulat, dinugdugdug tayo nga explain idi Aguinaldo Mases tayo ta panagsikog ni Apo Santa Maria, anya ti kunana, ti anghel ti Apo na pan nagparangkin ni Santa Maria. Anapan nagparangkin ni Santa Maria, anya ti kunana, agsikog kanto, ipas ngay munto ti may sa lalaki, panaganam to ti Jesus. How can this be since I do not know? Amen, kunana mat. Kasano nga maarami dito kaumot ti boyfriend ko? Sa linungan na kanto ti Espiritu Santo, the same Espiritu Santo in the Word. Iso nga sao, babaan di sao ti anghel, iso tinang salinong ti Espiritu Santo kin Maria, awa, nilaeng Maria tinaaramat ti bagina, ngem ti Diyos ti nangaramat ken kuana. DJ sao, timmao, kini Maria, babaan di pa nangisagana na, Immaculada Conception, insagana na ti narukop nga bagi ti tao, ni Maria. Iso nga, babaan ti sao, nagsikog. Dito sa magkakaawatan. Diyan mo nagkakaawatan tayo, ibagbagakin dengdenggan. Adan sa bukod yung explanation nga men. Oh, kas ano ko madayta. Nya kung bibiyang ni Maria ti pamati kung kunata nagapul kay magabinti sa bali nga pamati. Kasi diya babaan ti sao nagsikog ni Maria iso dita incarnation ti sao timmao. Kaya narokop nga bagi ni Maria, ginakapsot nga bagina iso ti naisikog. Haan manen ano, Big Bang Theory ti kunada ti naggapwan ti iti lubong nga nanalbaang latan ake adda lubongan babaan ti dakkel nga lumo ay nya naganan buot kumaka nagbalin ti lubong no kunada ko madayji ake haan met nga Big Bang Theory mo ni Apo Jesus naggapwan nga rod ni Jesus. How can you say you believe in Jesus as God? No, naggapon na nga rod. Nabangka nagsibog ti mais, may isang bigat, pagamon, ada na nabtuog iyayon, ubing, Jesus daytan, ape ansis it. Sinurot na ti tao ngam, haan nga aramid ti lalaki, no di Espiritu Santo, iso di dyan na usar ti bagina, sinurot na naiyanak, iso dayta ti imay nga nangisalakan, iso ni Apo Jesus, ti Diyos timmao. Iso nga ro dayta ti Diyos timmao, iso nakipagbiag kada tayo. Iso nga no nakakaskas daaw, ti panang parswa na ti lubong, mas nakakaskas daaw, ti panangisalakan na, taimay na tayo dinanon. Hantay nga ammo ti aramiden tayo, ngam iso na nga mismo, gapu manen ti ayat, imay na tayo matla, inaon. Pinarswa na tayo dito'y lubong, na ilumlum tayo ti basol, imay matla ang inaon na, kinti nakakaskas daaw pay, inaramat na, insuot na, ti narukop abagi tayo. Iso dayta ni Apo Jesus. Iso ti ramrambakan tayo, takunana, no agragsak tayo ta, adda tayo dito'y lubong, mas naragragsak tayo, ta apaya, insalakan na tayo. Iso nga dayta nga panangisalakan na,
Dayta nga ipapas ngay na, isugor nga kantaan tayo, Joy to the world, the Lord has come. Let's say. Awang magamin itad mo, let's check o nadan. Hindi ka mo agpa-Christmas ngamin. Kaya di Joy to the world, nagragsakan ti lubong, isuramrambakan tayo, nagado nga form of pamaragsak nga aramidan tayo, nagado nga klase nga pangragragsak ti aramidan tayo, dadtan, Christmas light, nagpasilaw tayo, amin nga ililit Ilocos, agpasilaw ti Christmas, lawag, symbol of light. That's why, sungar di kanta nga, o bagdak sa didaya, ito'y kan, tibatog na, basi mo tin inumunda. Sungar nga, o bagkak, di morning star. Sungar nga, karkararag tayo ka morning star. Isugar ti bagdak ti sa didaya, ta isupay ti nagparang kadagiti talo nga ari, nagparang kadagiti pastor. Ti sa ti Dios mo laeng daya in identify tayo met ni Apo Jesus nga isuna ti lawag ti daya nga nang silaw ti lubong anasipnget. Isuna mo ti the sun that never sets. Ti init nga haan nga pulos nga lumned. Isugarod nga isugarod nga ti aldaw tayo Gregorian calendar datay tinangarami data Sunday. Init. Sino ti init nga haan nga maidap? Iso na yan ang lawag ti lubungan. Haanan nga nakalumlum ti basol. Idinaranyagan na tayon, isugarod nga, ti celebration tayo Sunday. Aldaw ti init, sino ti init nga maidap datan niya, nalawaganan ti lubong, day di managbasol alubong pinasantunan. Kadagitay exorcist kada mangayak kada kayo nga dadu mga kung kunayo nga patpatsin yung nga tilubong ka adda kimpot nga demonyo dita, adda kimpot nga demonyo, amin nga makita ka adda demonyo ti panagkita da. Idi imayon ni Apo Isusan pinasanto na sa pasapon. No addaman dagiti irregularities kada dagitay kunatayo nga addamot dagiti nga makitkita nga aga naparswa ngem handa nga abaken ta napasanto ti lubungan amin pinasanto na babaen ti itatao na iso ti Christmas nga ramrambakan tayo. Ti katatanukan nga pinasanto na tao. Haan lang aga po ta pinarsuhan na tayo nga kalanglangan na. Diyan mo kalanglang ti Diyos takaabay mo no di kalanglang ti kalaban. Kalanglangan na handala pinarso nga kalanglangan na idi na ibunyag kanya tayon sa pasap nga pan nakaibunyagan napasanto tayon na isubliday ta dignidad idi naparswa ti tao nga nadalos idi hampay nagbasol isungor daytan ti tao ti sao ti mao danyo Adam iso ti baro nga Adan ni Maria nga nadalos danyo Eve day dinakapsot nga Eva dadta ni Maria nga nang dalos keday ta nga pan nakadalos more than 2,000 years ago ti epekto na aging gana ti sumarsaruno aging gana ti lipas ti lubong akapututan nakaraman daytan nga pan nakadalos ta imayen imulin idi nagungaren nagbati. Kasano man data kung kunamon Apo Padi nagungaran imuli sa dila nagbati apay iti espiritu na isugarod ti mangpaspasan to ti lubong tunggal mangkonsagrar ni Apo Padi binendisyonan ni Apo Padi ti danom amin nga mawarisan madalusan tunggal agbasol babaen ti ban nakapasanto na makonpesar ti basol tunggal agbunyag kada agkasar babaen ti Espiritu Santo mabendisyonan mapaspasanto latta ti lubong kilaklak amen tayo. Ketatan rambakan tayo daytoy ti rambakan tayo tatang aldaw ti itatao na nga isu ti continuous nga creation adala tamo maiyanak kuna tayo si babasol ti basol atawid gapo di aramid na nang kintatang but the baptism is waiting for the child agur uray paspasanton na adala ta aganak adala ta agtubo nga mula adala ta maparswa adala ta basol ti lubong maparparswa ti lubong agkon continuous sumursurot mo ti basol ngem dadtamot nga rimrimbawan ti panakapasanto. Dadtamot nga agururay ti panakapasanto. Haanen nga mapugsat. Kaiso ti ramrambakan tayo dayta nga itatao.
Katataramrambakan tayo tatanga itatao, anya mo ti sungbat, anya mo ti supapak tayo, iti dayta nga ayat ti Diyos. Nagaayam man dagiti ubingan, Christmas program da kano, agraragsak da. May saa nga pa nang ipakita, pangrambak, tapno agraragsak ti Christmas. Oray kada tayo, kanya-kanyang agency, kanya-kanyang pagtrabahuan, kanya-kanyang barkada, agi Christmas program. Tapaya, rambakan tayo nga rod, agragsak tayo. Ngam dati kumaaus-us to nga ragsak. Hana nga dati, nya na ganan, superficial nga, pakitang gilas laeng, but deep inside ka, hangka mo nga naragsak. Kunak nga rod nga, dagitoy, Christmas light, biled, amin-amin, kanta, pakita laeng dagita, external. But the real joy of Christmas is in the heart. Adadtoy, timang tatipudpud no ragsak. Nga ori no di regalom ka nalaklak ang in regalom nga nabunot mo, adala taragsak mo. Uray no simple la DJ handayo no ti pamilya ka, adda ni Kristo kanyada, pudpud no di ragsak tayo. Uri ka agre-reunion tayo ako, nada ka, nagrigat ti maki-reunion no daduma ti kakabagyam, apaya, pinnasikat ti balay giti kapapamilya ka, naida giti kakabsatan, isudan ti para innaw, awang ganas nan. Kadi di pudpud no, at dadto'y unag, awan tarwar. Dadto'y ti pudpud no nga, ragsak iti kaunggan tayo. Nagmayat man di kung kunada nga rod nga, nagado na awat yung abonos. Nagado nga regregalo tayo. Kunak di rabi, may isa nga ospital, hanggang ibagbaga nga, dahil ospital ito'y likodan, napanak ng misa, ti tema da, dahil tinapuyot nga balon nga kasla gold, kunada, Christmas 2025. Diyak mo nadlaw nga kasjaylatan. Kunamo ladyo doktor nga head da, kunana, awan Mary na aputahan da, pegamin na awat, jay bonus. Adda kano nga nakadulin, di jay Mary, kunada, M-A-R-R-Y. Kaya din tawag dan nga, dan di bonus di alam mapan mangalan, ipagkat yung laday ta Mary, iso yung kabil da di baba, iso nga, Christmas 2025, Mary. Kaya nga, ano na duma ka? Yes, we have money. Adda handa, adda decorations, nakaadado, we have gifts. Ngam sino nga roti kapipintasan nga Christmas, ito'y. Adda, nagpintas sa ipagsasauda nga kanayon ko nga paborito. It is good if you have penny in your pockets, kunana. Mayat no adda kwarta di tabulsam. But if you, it is better if you have Jesus in your heart, kunana. It is good if you have penny in your pocket, but it is better if you have Jesus in your heart. Napintas mo no adda dekorasyon tayo, adda ragragsak tayo, adda ramrambak tayo, ngam napinpintas tulat ta, no mariri na tayo, tika adda tinaiyanak nga Kristo iti puso tayo. Na may mayat tulat ta, no maibiyag tayo, mananam tayo, agyaman tayo, ti adda ti naiparswa nga Jesus iti puso ti tunggal maysa kada tayo. Tumakder tayo, lulwan tayo ti mamatiak. Mamatiak iti Diyos Ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit kandaga. Mamatiak met ken Kristo abugbog tong nga anak na ken Apo tayo. At imaw ti arami ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Berhen agparintumeng tayo. Tumakder tayo. Nagtutuog ti panagturay ni Poncio Pilato. Nailansa iti krus, natayiket na itanem. Imulog iti ayan dagiti natay. Nagungar iti may katlo nga aldaw. Imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti Diyos Ama aman nakabalin amin. Aggapunto sadyay nga umay mangukom, kadagiti si bibiyag ken kadagiti natay. Mamatiak met ti Espiritu Santo, patsyak met ti Santa Iglesia Katolika. Ti panagririnanod dagiti sa santos, ti panakapakawan dagiti basbasol, at dantumet panagungar ti bagi ken biag nga agnanayon. Kakabsat itang aldaw, nagbalin ti Diyos a tao, ket nakipagtaeng kadatayo, agdawat tay iti Ama, anang palubos ti anak na, amangala iti lasag tayo, ket kuna tayo,
Apo, pagsauwem ti balikas mo kada kami. Agpaay kadagiti mangikas kasabati sa o ti Diyos. Masamay da kumanga umuna kadagiti abalikas. Tapno saksyenda iti biyag ti mensahe ni Apo Jesus. Kumararag tayo. Agpaay kadagiti agdengeg iti sao ti Diyos. Tapno awaten da daytoy agameng iti puso da. Ket agbunga kadagiti aramid da ti kinalinteg ken kapya. Kumararag tayo. Agpaay kadagiti saan pa'y ang makaamamo ken ni Apo Jesus a Kristo. Tapno maluktan dagiti matada iti daytoy pudno asilaw nga imay kadagiti tattao. Kumararag tayo. Agpaay kadagiti agsagsagaba gapu ti pait iti padas iti biag. Tapno masarakan da dagiti tattao amang ted kadakwada ti pamati namnama ken ayat. Kumararag tayo. Apo, pagsawem ti balikas mo kada kami. Agpaay kadagiti kailyan tayong agtrab-trabaho iti balasiw taaw. Tapno maawat damet iti anag ken bendisyon ti Paskwa. Uray at dayuda kadagiti pamilyada. Kumararag tayo. Apo, pagsawem ti balikas mo. Agulimat tayo, tay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo adi mawat ti tulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo, pagsawem ti balikas mo kada kami, Diyos nga amami, babaen ken Apo Jesus nga anak mo, simrek ka iti lubong mi, ket ammom nga rod dagiti kasapulan mi, di minamnamaen nga ited mo, amin adawaten mi, ngempat gam kadi dagiti kasapulan mi, kas pagayatam, ket agtaeng ka kada kami, babaen ken Jesus a Kristo nga anak mo ken Apo mi. Amen. Diyos Apo umay tuy datung mi ken awatem ida sapay kumatamay kari amay datun tirabaw ti altar na daytoy tinapay nga isagot ni ken ka awan ti dayaw na awan ti libnos na di amay kari amay datun ti padaya apag daydayaw mi ken ka di Diyos Apo umay tuy datun mi ket awatem ida sapay kumatamay kari amay datun tirabaw ti altar na daytoy nga araket agbalin adarana amang teti kapya bang arken li
kam tumawaw ken mabisin dito'y daga no agdalek kam tu ken ka di Diyos Apo may kuma tuy datun mi sa pagkari amay datun tirabaw ti altar na Kumararag tayo, kakabsatap no datayo, ken dagitoy adaton tayo, makaayayo kuma, iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Kahit may paaya pa kay daydayawan, ken pa kay gloryaan tinagan na, ken kastamet na pagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Makaayayo kumaken ka o Apo, ti panagsakripisyo mi iti daytoy a piyesta, iso apanggapwam, amang ikapya kada kami, ket isupay tinangipaay, itinapalungduan a pagdaydayaw mi itadayag mo, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo, Kasta ko, mami. itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. Udno unay may kari katurumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, man nakabalin, kat agnanayon a Diyos, tagapo ti misteryo ti tatao ti anak mo, nagranyag ti baro alawag ti gloryam kadagiti mata ti isip mi, tapno iti pannakaammo mi, iti Diyos at ilangana di makita, gapo ken kuana, maawis kam nga agayat kadagiti banbanag adi makita, anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, kadagiti tronos ken dominasyones, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, kat kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, Santo ti Dios dagiti amin na parswa, ti langit ken daganap nuda, iti pakay daydayawam. Husana, Husana, Husana iti kangatuan, madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo. Husana, Husana, Husana iti kangatuan, Husana iti kangatuan. Husana, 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 Husana iti kangatuan. Podno ay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin bingarod, ti paay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam kat ti paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo kat mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik, iso mayawat to a maipaay kada kayo. Astamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak,
darati baro, ken agnanayon atulag, iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Tunggali ti daytoy at tinapay mangan kami. Keni ti daytoy akalis uminom kami. Iparangarang mi ipapatay mo, uwapo aging gaiti yaay mo. Itingarod pa nang ilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo, ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo, dagiti kakabsat mi apimmo sayan, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay ipaay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to keneeng dasatan na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbi kan kaditoy daga. Magikadua kam to kadmet kadakwada, ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Yesu Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Mararaw iti ama kat lalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami sa dilangit, madaydayaw tinagan mo, dumpel kuma di kagarian, matumpal kuma inakem mo, dito'y dagaakas sa dilangit. Item kadakak di aldaw ito'y ti kanemi, ti patinayong na aldaw pakawanen dagiti basbasulmi kasmet kuma iti pamakawan mi kadagiti nakabasul kada kami. Dinaka
isulisog ken isalakan lakam iti dakes. Dawaten mi kan kaapo ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi kan iti yaay ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. Nakukwam di turay di panakabalin ken dayang di aglanayon adin tu agsarday. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapo kanyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin. Kapya. Kapya. Amami kat basbasul ti lubong Apo mga asika Cordero di Dios amami kat basbasul ti lubong Apo mga asika Cordero di Dios amang ikat basbasul ti lubong item kada kamti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasul ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw, may kakanyak, ngem ti may salaeng asa mapaimbag tontoy kararwa. Jesus, umay ka dalusang kararwa narugit ang gabut pasul dalusang Apo sumrek ka kanyak biagem tu
enak kadi Jesus umay ka kanya. O Jesus umay ka pati pagkamanga kasakin pigsak nu at dapegan sumrek ka kanya biagem tuy kararwan sumrek ka kanyak mapiksa enak kadi Jesus umay ka kanyak. O Jesus umay ka sikati pagsanggira problema di nagkaabay-bayan. Eucharistia anasan kuan taraun tibiyag anay langitan sagut ka ti Diyos ana indaklan sakramento ama kay salakan Eucharistia anasan kuan daraun tayo na Diyosan nangdang ay sidong ilay insin na lidumaay kasken ni Maria agyaman tay ken Jesus agtun kasken ni Maria agyaman tay ken Jesus agtulnog tay. Kumararag tayo. Dawatin mikan ka uman nakabalin a Diyos, ta ipaay mo ka di tanayanak itang aldaw, iso tinang isalakan tilubong, kas impaay na tinadyosan apan nakayanak kada kami, kas tapay met kuma, nga ipaay nanto ti agnanayon abiyag kada kami, gapuken Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti hinggana. Amen. Pagyamanan tayo dagiti nang idaulo daytoy na santon a misa. Kastamot nga kalpasan ti na santon a misa maramid ti Christmas program dagiti anak tayo nga altar servers. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaeg a pamindisyon. Ti Diyos amang nibinibiti kaasi na pagtalawin na kumati kinadakesyo ket pagranyagin na iti uneg dagita puso yo tilawag dagiti bertudes iso nga nang paksiat kadagiti singpet sipnget ti lubong babaen ti tatao ti anak na ken na magranyag iti daytoy na santuan nga aldaw babaen ti nagloryaan apan nakaipasngay ti anak na. Kinayat na nga ipakdaar tay anghel kadagiti pastores tinaindaklan aragsak ti makaisalakan apan nakaipasngay ni Kristo
Sapay kumatapon wen na dagita nakem yo itiragsak na ket pagbalinan na kayo asaksi ken propeta ti ebanghelyo na. Ti Dios ana magkay sa tilangit ken daga babaen ti itatao ti anak na. Punwen na kay kuma iti kapya ken tinaimbag anakem na ket pakirenoden na kayo iti agnanayon aragsak na. Ti pamendisyon ti man nakabalin a Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpa